Hauzik Indo-Myanmar border fencing Kharibasi Leptrabadi UCM na Miyamgi Oiba Ehou Changsinnaba Sem Saragani Jai Chandra Hauzik Indo-Myanmar border Khabagi Thavak Satharibasi ki matangda ngarang UCM ki President Jai Chandra konthokjamna lutsingba tim amana chatuna hakthengna yengsinkhre border fencing Khabasi niyom sumna khadaba Manipur gi ngamkhairomda meter chamari rom changsin khabagi thavak chatharamba thengnare maduna hauzik fencing khabagi thavak asi khudakta lepkadabane UCM na haidi wafam asi tawbidrabade Miyamgi Oiba Ehou ama Changsinnaba Sem Saragani haina UCM gi President Jai Chandra konthokjamga pauksi asiga wari sanaba matamda phongdokkhre mahakna makhatana phongdokhibade Government of the Republic of India amasung Government of the Union of Burma ga ing lising amaga chamapan homputaret ke March 10 da Rengunda taunakhiba agreement da yumpham oiraga demarcation tawbiyo hauzik lairiba boundary pillar asi chanaba yarwi haikhe mahakna hai Indo-Myanmar border pillar number 81 amadi 82 asi chayenaba laibadagi haukiba 2018 ge July da mi ahumna saba surveyor general of India ge tim mama laktuna hakthengna yengsilamkhre makha tabada ngasi fauba thabak oina pangthoktre ngasigi India lengake wakhalonde Manipur Haikhre basu yare haibane Myanmar gi michangda survey of India su laikhre aranba thawong ase UCM na sungya yabang amloi karigumba makhatana Indo-Myanmar border fencing kharaklabade ipa ipuna thambiramba iramdam kananabagidamag Miyamgi Ehou na haubanatana atai upai leite haikhe Jai Chandra na makhatana phongdokhibade matam amada Indo-Myanmar border gi achoba thogdang lauramba ngasina External Affairs Minister Oiba Dr. R.K. Ranjan dasu athuba matamda boundary ge chayenaba se loisinbiyu haina memorandum piduna taksilagane makha tabada ngasigi laingaki Chief Minister N. Biren dasu memorandum piduna hauzik lariba boundary gi chayenariba se athuba matamda yengsinbiyu haina taksilagani haikhe mahakna roibada phongdokhibade matam amada ipa ipuge ikhengtana yatuna thamlamba ngamkhai asi kaiba yaba kaikhrebasu hauzik lariba square kilometer lising kunithoiga chahumga kuntaret ase kaiba yaroi haiba wafamsu phongdokhe Manipur thugaina bahon rakpada NPP na thengnagane Joy Kumar National People's Party NPP gi nauna Khetrigao block office ama ngasi Khetrigao awang lekaida party asigi miyoi kaya yauna hangdokre maduda Manipur gi saktam karigumba thugaina bahon raklabade madugi mayokta NPP na thengnagani haina Deputy CM Joy Kumar na phongdokre ngasigi pangthokiba thauram aduda athoiba mithunglen oikiba Deputy CM Joy Kumar na haikibada NPP na linkhalakpadage hauna awang nongpok lamdamge yaifanaba midyang thamduna honaraga lakle awang nongpok state singi marakta karigumba kanda khana chainaba hehek thoglakpa asina maram oiduna center na ka henba thawong sing chatharakpada punna leminaba ngamdabagi phibamda lai maram aduna sigumba thawong sing ase khangjinbaga loinana punna leminaba mathau tai Manipur dasu BJP ga NPP ga punna chatminaduna laingak paiminare adubu Manipur kaiba yaba thabak thoram tawraklabade hana chatminaramba party oidabasu makhatana chatminaroi amade Manipur kainaba chatharakpa thawonggi mayokta chapchana thengnagani haikhe thoram aduda NPP Manipur state ki president su oiriba Kaisamthong kendra gi MLA Jayanta Kumar na hai Bharat ki state ama oiriba Manipur bu mainland India na mitopni haina khalle masidagi north east state sing ase fagatnaba NPP sengbalakibane Manipur da naha kaya bot karaklabasu miyamna khalamba dudage tayonaba mawongda thabak tawrakle nahani haiba taragasu thika tawba business tawba lamdam sigi khandaba miyoi oiragade madugi kanaba leite haikhe Jayanta Kumar na makha taraduna hai 2022 da Manipur gi pangthokodoriba state assembly election da NPP gi candidate sing mai paknaba honare Khetrigao assembly constituency gi oinasu intending candidate oiriba Sheikh Nurul Hasan na Kendra sigi honariba kaya ase thagatle NPP da yawrakliba nahasing ase education gi mangal phanglaba lamdam asigi khanba miyoi singne asigumba miyoi sing ase aikhoi punna sawatminasi haikhe ngasi la Ganeshan Manipur gi governor oina wasak laukhre Bharat ki president na Manipur gi governor oina appointment pirakhraba la Ganeshan ngasi ayog pung 10 da Raj Bhavan gi Darbar Hall da High Court of Manipur gi Chief Justice Teri Sanjay Kumar na thabak paibagi wasak laubaga loinana Manipur gi governor oina ngasi dagi thabak puba haukhre ngasi la Ganeshan bu Manipur gi taraga taret suba governor oina wasak laubugi thoram aduda Chief Minister N. Biren Council of Ministers sing yauna manga suba IRB taruk suba MR ahanba MR ge contingent team asibu tara suba IRB ge CEO na lit tawduna governor bu taramna okhe
ngasi governor wasak lawbugi thoram adu da deputy chief minister Joy Kumar, Manipur Legislative Assembly ki speaker Y Khemchan, works minister TH Biswajit, education minister S Rajan, tribal affairs and hills minister Bungjagin Balte, agriculture minister Olukhoi, chief secretary DGP amadi atai dignitary singsu saruk yakhi. Vaccination yamna section batangai fadre CPI COVID-19 dagi ngakthoknaba ahanba amasung ani suba dose ki COVID vaccine kapkhraba Manipur State Council CPI gi Assistant State Secretary Comrade M Joy Kumar Luwang hokji COVID-19 positive oirakpadagi Jenims Hospital gi COVID ward number amada layengduna leide. Khumbong Community Health Center da chahi asigi April 13 da ahanba dose kapkhraba matung haukiba July thagi tang tareta ani suba dose ki COVID vaccine kapkhi. ICMR gi chana kanglon singak na checksina leijaba party gi assistant secretary amada COVID-19 amuk positive oirak pai base chingnaba ma lei masigi maram mari leinaba singda thigatpam thoe laingang na section ba watpa amati health workers singi thabak khutauda soikiba oibadagira natraga hidak saba company singna magun leina puthoktabagira haibase hangningai oide. Haujik Comrade Joy Kumar Luwang oxygen watpadagi ningthina oxygen piri loinana tangai fadaba test amadi hidak langthake treatment chathari haina. MSC CPI ge secretary L Sotin Kumar na khuyek piduna thadorok pacherol amada phongdorok le. COVID-19 third wave thengnanaba sem saba hore Rajo. COVID-19 laichat asigi ahanba amasung ani suba wave na kham thengna miyamda awaba pidaba matung ahum suba wave lakani haina mi painari ba sigidamak Manipur Health Department na thengnanaba sem saba hore. Ngasi Lamphel pata laiba Directorate of Health Services da pangthokiba paumi singa unaba duda Director K Rajo na phongdokibada COVID-19 gi laichat miyamda ahanba amasung ani suba wave na piriba chaitheng ase loikraba matung ahum suba wave lakani haina mi painarabaso Health Department na thengnanaba sem saba hore. Maruoina pikliba angang singdana ahum suba wave na hena saitheng pirakani khanbadagi makhoigi damak paikhatpa yaba thaurang sing paikhat le. Imungi mama mapa amadi ahalaman singna angang sing adu lok laiho masa sagat pamadi lokhurabadi athuba matamda manak nakpa hospital natraga doctor singda layeng duna mari lainaba hidak chananaba honase. Laingak asina angang singi damakta COVID-19 hospital hangduna darkar leiba polam sing thamnabasu honerde. Haujik phawbada ahanba webta sahi amagi makhada leiba angang yangkhai gani pan COVID-19 na nakhe. Sahi mangagi makhada leiba angang chatret ka mari nakhe. Sahi tarahumdoi gi makhada leiba angang lising ani ga chatruk yangkhai ga mapan nakhe. Ani suba webta na sahi amagi makhada leiba angang chamaga nifunipan nakhe. Sahi mangagi makhada leiba angang na lising ani ga chanipan marfu ga taruk nakhe. Sahi tarahumdoi gi makhada leiba angang lising ani ga chamapan humudra nakhe. Vaccination in charge Mina Seram na phongdokibada Imphal East amade West ke oina ngasidagi COVID-19 na narba imung sing amade haksang da laina asige chingnaba leiraba miyoi singidamak sayol amage yum da chatuna test tawbagi scheme ama hawdokre. Scheme asigi matang da khangningba miyoi singna mobile number 6909795842 amade 6009522527 da contact tawbiyu haike. Kabul airport ta bom pokai hanbada micham humudra gani thoi US lanmi tarahumdoi sirei sani hena soklei. Handak ta Taliban lalhauba singna Afghanistan gi konung khudum chankraba matungda US na akan bangak senduna leiriba Hamid Karzai Kabul airport ta ngarang Pakistan based Islamic State ISIS-K ge suicider singna bom pokai handuna attack tawkhibada US lanmi tarahumdoi micham humudra gani thoi punna marfuga manga sirei chani hena soklei. Thogdok adubu Bharat yauna prithivigi laiba kayana akanba mawongda condemn tawkhre. Thogdok tu da soklaba miyoi cha kaya anakpa hospital da laikanare. Thogdok adu airport adu da miyoi lising kaya krik inaduna tinduna leiringaida ISIS-K suicider singna bom amana airport ta amana airport manaki hotel amagi manakta pokhai handuna attack chathakibane. Thogdok adubu US ki President Joe Biden na akanba mawongda condemn tawkhibaga loidana chenaba sing chapsana thidokani haikhre. Taliban na Afghan gi lusingba ni Karzai amade Abdullah house arrest tawkhre. Taliban fighter singna Afghanistan khudum chankhrabagi tungda laibak adugi hanagi lusingba ani Hamid Karzai amade Abdullah fazinduna house arrest tawduna thamkhre haina agency gi pauna hairi. Karzai amade Abdullah anibu Taliban na fazinduna house arrest tawduna thamkhibaga loinana makhoibo kana amata unahandana makhoi ni lariba yumdage mapan thokhandana thamkhibane. Makhoida kari action chathrakadage haibadudi khangba ngamdre. Aroibada tabiriba pumnamakpu thagatsari.